Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wah, Ong. Sehat? Alhamdulillah. Golok gua udah jadi. Belum, Kong. Oh, belum. Ini gagangnya masih kekecilan, Kong. Oh. Iya. Ya kan? Belum pas, Kong. Iya, tapi nggak apa-apa sih. Cuman ini mentok ya? Mentok, tapi bisa bisa ini dikecilin sedikit, Kong. Jadi mantep, mungil. Iya. Iya, lu atur dah. Assalamualaikum, Kong. Waalaikumsalam. Eh, iya. Lah, lu ngos-ngosan banget, Roman, habis ngapain? Iya, lagi latihan ketok cawok. Kemarin nonton video Babe di jejak beksi ketok cawok. Itu sadis benar. Oh ya, video yang kemarin. Iya. Eh, itu mah beloman, itu gue belum kasih semua yang video kemarin. Belum semua, Be. Belum. Ada lagi ketok cawok banyak macamnya, modelnya. Nah, ayo gua ajarin situ kalau lo mau tahu Oh, ketok cawok. siap, Be. Ayo. Coba lu ketok, lu gimana ketok lu? Cawok. Nah, lagi ketok. Cawok. Nah, ketok. Cawok. Nah, itu. Kemarin lu nonton ya? Iya, nonton. Iya. Nih. Sebenarnya kalau kemarin kan begitu tuh. Tak, ya kan? Sebenarnya berapa banyak bisa begitu tuh. Iya. Coba mah lu pukul pelan dulu biar lu paham. Pukulnya ke sini nih. Tuh. Dak, dak, tuh. Kayak ketok juga nih, Tong. Iya. Tuh. Kan kalau udah begini biasanya kita pasti begitu tuh. Duak, tuh. Tuh kalau tangan kita kebuka. Kalau kemarin kan yang nangkap ketok. Nangkap. Nah, sekarang yang tangan kita begini nih. Tuh. Kalau ini biasanya ya begini juga boleh, Pul. Tuh, begitu juga boleh tuh. Ya kan? Cuma nanti fungsinya kalau umpama orang nusuk itu bisa juga. Bisa, Be. Bisa. Kalau lu pengen tahu, coba lu ambil golok. Oke. Nah. Tuh. Tuh, nih. Tuh kan biasanya orang coba tusuk pelan dulu. Tuh, pelan dulu tuh. Ya, tuh. Satu. Nih. Coba tusuk. Tuh. Tuh, ya kan? Iya. Tuh. Ini udah kita makan nih. Cuman kita emang harus cepet. Dua. Tuh, coba. Lagi, tusuk. Dua, tak. Tuh, ya kan? Jadi ini kemari tuh. Paham nggak? Paham, Be. Nih pelannya dulu, pelannya. Pelan dulu, tusuk. Tuh, ini ambil nih, makan nih. Ambil. Nih, gedor ke sini. Dua, ini ke sini bareng tuh. Dua. Jadi satu gerakan, ini kan tadi ke sini. Ini ke sini, ini ke sini tuh. Pecah. Jadi jangan 1, 2, 3 kelamaan. Jadi 2 tak kesininya nih. Ya kan? Nih, cepetnya. Tusuk. Buk. Tuh. Cepetnya tuh. Cepet lagi giniin tuh. Ya kan? Tuh. Iya. Iya. Tuh. Paham? Itu tadi kalau kita begini itu coba nih pelan lagi. Pelan lagi. Tuh, dua. Ini bisa kita giniin tuh. Ya. Beginiin tuh. Wah, tuh. Mampus Ah, rasanya. iya. Itu satu. Nah, sekarang kalau ngambil yang kita kan ketok kiri kanan kiri kanan. Iya, Nah, sekarang ketok kiri. ketok kiri. Ah. Nggak usah, lu pakai Nggak tangan usah, kanan aja tangan tetap. kanan aja. Iya. Tuh. Ya kan tuh. Ini sama nih kemarin tuh. Dua tuh, paham? Paham. Kalau ini bisa kita lumpuhin banyak. Tuh, kita puter dulu tuh. Ya kan? Iya. Bisa kita lumpuhin banyak nih. Paham? Paham. Nah, lagi. Tusuk pelan dulu pelan. Tuh, kan satu nih. Ini satu, ini dua. Ya kan? Nah, sekarang cepetnya. Full. Dua, dak. Tuh. Ya kan? Tuh. Nah, kalau udah begini, ini banyak macamnya nih kita nih. Mau begini bisa tuh. Ya. Iya. Tuh. Yang enak lagi orang nih, ini kita golong sini, ini kan pasti jatuh nih golok Iya, nih. jatuh. Nih ya, nih badan kita. Badan kita ke sono tuh. Tapi tangan kita kesonoin tuh. Ya. Ah. Jadi badan kita ke sono, tangan kita ke sono nih. Jadi orang kayak kita mau sobek. Oh, paham. Iya tuh. Tuh. Udah nggak bisa ngapa-ngapain nih. Ini kalau kita bisa depak, tinggal depak doang nih. Tuh. Ya. Paham. Iya. Tuh. Nah sekarang kalau bacokan yang begini nih, yang belah. Bacokan belah. Iya. Ini. Belah dari atas. Dua. Nah dari atas begini nih. Tuh. Iya, Iya. Paham? paham. Pelan-pelan dulu. Nah pelan-pelan dulu. Nah itu bisa juga kita ambil cau kayak kemarin. Kan lu udah nonton tuh. Udah nonton. Nah iya. Deh. Coba. Lu belah kepala gua. Tuh. Kan sama nih tuh. Sama sebenarnya tuh. Tek tuh. Ya. Tuh. Ini biasanya kalau tangannya gede, makanya goleng itu perlu gitu. Goleng. Tek tuh, iya. Itu. Ini gituin tuh. Iya. Jatuh. Iya, ini gituin jatuh. Lagi sekarang cepetnya. Cepetnya. Heeh. Cuek tuh. Ya kan tuh. Tuh. Eish, eish, eish. Tuh, ya. Paham ya? Paham. Be. Iya. Nah, itu yang ke sini. Sekarang cauknya ke dalam. Ke Cauknya. sini. Kan kita kan satu cauk juga. Yang kanan juga kan ada cauk tuh. Biar hidup tangan kanannya. Sekarang kita ambil cauknya ke Kiri. iya. Coba. Nah. Set. Tuh, tek tuh. Ya, tuh. Ya tuh. Ini kita kunci nih tuh. Tuh. Paham? Hmm. Iya. Cuman ingat harus cepat. Ya, Berarti cepet. Nah, Kita iya. refleks cepet. Iya, gerakan kita cepat coba. Set tuh. Harus cepet tuh. Ini ngunci nih. Ini kan ngunci tuh. Iya. Ya. Paham. Heeh. Ngunci tuh. Kalau dia ini kita dempetin lagi nih, ini kita kunci nih, apa namanya? Jangan sampai dibanting. Keteknya ah. Jangan sampai dibanting. Iya, dia. keteknya tuh. Tuh. Udah ini. Iya. Lepas. Kalau bawah ditekan atas tarik. Iya, bawa tekan atas tarik. Udah dia. Tulangnya. Udah gitu kita mau banting nggak apa-apa. Iya. Apalagi? Udah, Be. Itu paham saya. Oh, paham ya?